Dewin a Doti'n dysgu cyfri. Shwmai? Ydych chi'n barod i gyfri gyda fi a Doti? Da iawn! Ha-ha! Afalau! Edrychwch! Un afal. Dyma rhif 1. Da iawn, Doti. Nawr, 2 afal. 1, 2. Gwych! Edrychwch, mae gen i 3 afal. 1, 2, 3. O, waw! 4 afal. 1, 2, 3, 4. Pa afal wyt ti moyn, Doti? O, mae hwnna'n edrych yn flasus. Ac yn olaf, 5 afal. 1, 2, 3, 4, 5. Arbennig o dda. Beth am i ni ganu can fach? 1 bis, 2 bis, 3 bis. Barod? I ffwrdd â ni! 1 bis, 2 bis, 3 bis yn dawnsio. 4 bis, 5 bis, 6 bis yn dawnsio. 7 bis, 8 bis, 9 bis yn dawnsio. 10 bis yn dawnsio'n llon. Da iawn chi! Chi wedi cyfri'n wych heddiw! Hwyl am y tro!